Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken. Jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pe pagi, bengket me kita ku Surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata gundari nari man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si jagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapken man banta. Perpulungen si ihamati Tuhan, iundang tedis. Rende kita ipandu pemusik ras song leader. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 I bas Masmur 47 ayat 6, i jenda berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dibata enggo nangkih ku das kursi kinirajanNa. Iikutken sura si meriah ras sora terompet. Erpalasken kata Dibata enda, mari ras-ras kita muji Dibata ngendeken Kitab Ende-enden nomor 127 ayat 1 seh 3. Yesus Tuhanta nangkih ku surga. Kam o Yesus Raja kami, Kam adikutenken kami, teguh kami pe la ku surga e. Teguh kami min la terkelingking. Kami si mulai kami, i bas pusuh kami nari, si ni doni e. Teguh kami pe. Reh min kesahndu, lias atendu, bengket ku bas ukur kami, Ia si ngkelini kami, bengket surga e. Kenangen e. Perpulungen banci kundul. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Jesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pendahinNa alu naluken kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 191, bait si pemena ras si peduaken. Iban kelengndu e, iban. kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngelakoken jaminen e si enggo isikapken Dibata man banta, bereken kesempaten man banta saat paksa teneng. Gundari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakoken Tuhan Yesus i doni enda. Enggo nge sijagai geluhta gelah tetap ersada ras Kristus, paksa teneng. Mari siakuken dosanta ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta KEE 391 ayat 1 ras si peduaken. Malem dosaku, megelar, megelar. Perpulungen ipindo asa banci ras kita kerina tedis. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna Jesus pe enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu." Tuhan kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage man bandu. Sipuji Tuhan si mpetetap ukurta alu ngendeken ende-enden Kitab Ende-enden nomor 185. Perpulungen banci kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Mari siperdiateken pustakanta. Pengogen Kata Dibata ibuat i bas Kuan-kuanen 30 ayat 1 seh 5. Kuan-kuanen 30 ayat 1 seh 5, siogeken kari secara responsoria, alu bage masing-masing kita nikapken pustakanta bahasa Karo. Kuan-kuanen 30 ayat 1 seh 5, iogeken kami ayat ganjil, ayat 1, kam perpulungen kari ngogekenca ayat si genap bage kari seterusna. Kuan-kuanen 30, ranan si Agur. Enda me ranan si ibelasken Agur anak si Jake i masa nari. Dibata la lit i jenda. La Ia ras aku, seh keri kal gegehku. La pernah kupelajari kepentaren, sitik pe la lit pemetehku kerna Dibata. Tep-tep si ipadanken Dibata, isehkenNa kap. Ia desken ampang-ampang nandangi kalak si ndarami penampat man baNa. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagen si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas wari peringeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga, i bas wari enda. Sada peristiwa keselamaten si enggo ipadanken Tuhan man kami. Maka Kam si sembah kami enda, Dibata si nggeluh, si ngaturken kegeluhen manusia i doni, bage pe i Surga. Tuhan si ngajari kami, Bapa, sehingga kami mengerti bahwa Allah yang kami sembah di dalam nama Yesus Kristus adalah Allah yang hidup, Allah yang besar, Allah yang memerintah sebagai Raja di atas segala raja, Tuhan dari segala tuhan. Tuhan, ngerana Kam arah KataNdu si badia, erpalasken KataNdu enda. PakeNdu serayanNdu guna nuriken kerna KataNdu. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan, mari dage sibuka pustakanta, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda, si nibuat i bas Kitab Markus 16 ayat 19 seh ayat 20. Kitab Markus 16 ayat 19 seh 20. Yesus nangkih ku Surga. Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajarNa, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Terjeng i jenda kata Dibata man banta, Syalom man banta kerina. Puji Tuhan. Hari ini adalah hari kita memperingati Tuhan Yesus naik ke sorga. Allah yang kita sembah adalah Allah yang hidup. Kita menyembah Allah yang berkuasa di dunia dan di sorga. Kalau kita kembali ke dalam kitab Kejadian, bahwa Allah Tritunggal, Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus ikut menciptakan. Dialah yang menciptakan langit dan bumi. Dan peristiwa penciptaan manusia, semua baik dan teramat baik. Tapi manusia jatuh ke dalam dosa. Tidak ada jalan satu pun manusia sampai ke rumah Bapa. Hanya satu, Allah lah yang menjadi manusia dalam Kristus. Banyak orang yang berkata bahwa Allah yang disembah orang Kristen Allah penipuan, atau banyak sekali yang menceritakan hal-hal yang negatif. Tapi itu tidak perlu kita komentari. Karena kita mempunyai Allah yang berkuasa, Allah pencipta, Allah penyelamat. Dia hanya menyelamatkan manusia dari dosa. Dan Dia sendiri, Yesus, yang diragukan oleh manusia. Banyak orang bahwa Yesus itu bukan Allah. Tapi hari ini dibuktikan bahwa Yesus yang turun menjadi manusia, Yesus yang turun dari kerajaan Allah, dari kerajaan surga, dan menyampaikan kehendak Allah selama Dia dalam dunia, ya. Dan Yesus katakan, tidak ada yang siapa pun mengetahui Allah kecuali Anak-Nya. Dan ini dibuktikan bahwa Yesus itu adalah Anak Allah dan memang Allah. Karena peristiwa naik Yesus ke surga, apa yang dikatakan, yang dituliskan dalam kitab Markus pasal 16 ayat 19, di sini kenaikan Yesus ke surga membuktikan bahwa Yesus itu hidup dan berkuasa, membuktikan bahwa Yesus itu yang asalnya dari sorga dan kembali ke sorga, ya kan? Dan diperlihatkan bukan hanya Yesus naik ke surga, tetapi duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Di sini diperlihatkan ketritunggalan Allah, bahwa Allah Bapa dan Allah Anak setara, bahwa Allah Anak Yesus Kristus duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Ini suatu bukti bagi kita, saudara, bahwa Allah yang kita sembah adalah Allah yang hidup, bahwa Yesus yang kita sembah, yang menyelamatkan kita dari dosa, memang benar Dia Allah. Dia mati 3 hari dan itu memang sudah dinubuatkan. Dan Dia bangkit pada hari yang ketiga. Itu juga sudah diselesaikan. Allah yang asalnya dari sorga dan kembali ke asalnya adalah kerajaan sorga. Dan diperlihatkan dan diperkatakan dalam kitab Markus bahwa Yesus naik ke surga dan Dia duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Yesus labo duru-duru ah kundul. Jelas dikatakan kenaikan Yesus ke surga dan duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Dia memperlihatkan bahwa Yesus itu adalah Allah. Dan ini membuktikan bagi kita bahwa Allah yang kita sembah adalah Allah yang hidup senantiasa. Lanai lit si mate-mate, mate pe Ia hanya punya tujuan misi, yaitu untuk menebus dosa manusia, menghancurkan bisa-bisa kematen. Me bage. E maka nina Paulus, "Hai kematian, di mana sengatmu? O kematian, i ja bisandu?" La lit bisa nari kematen, karena Yesus yang kita sembah telah turun ke dalam kerajaan maut untuk mengalahkan, menghancurkan sengat kematian, dan bangkit pada hari ketiga dan menerangkan bahwa Dia Allah yang hidup, yang memenangkan peperangan. Jadi kenca Ia keke i bas si mate nari pe iberitakenna kata Dibata, mpeteguhi murid-murid Yesus guna ngasup meritaken Berita Si Meriah. Jenari nangkih Ia ku surga, kundul i bas kemuhen Dibata. Jenda siidah maka Yesus nangkih ku surga membuktikan apa yang Dia perkatakan itu benar. Dia hidup senantiasa. Adi sinen i bas kitab Ibrani, Heber 7 ayat 25 ya. Ituriken i jenda maka, e maka kalak si ndahi Dibata arah Ia, ngasup Ia nelamatkenca seh rasa lalap alu serta, sebab ia nggeluh rasa lalap guna ertoto man Dibata kerna kalak e. Yesus e si enggo nangkih ku surga la nari mate-mate. Ia nggeluh rasa lalap janah nelamatken kalak si tek man baNa. Jadi memang keraguan orang banyak, Yesus yang disembah itu adalah Yesus hanya permainan orang Kristen aja. Ini bage penipuan dan sebagainya. Tapi Alkitab mencatat. Kita jelas ya, Alkitab mencatat dan sangat jelas. Janah adi sioge pe terdauhen, maka Yesus ku nangkih ku surga, Dia punya misi menyiapkan tempat bagi orang percaya. E maka adi sinen i bas kitab Johanes 14 ayat 2 ikataken, "I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku ningapken ingan man bandu. Tuhu kap kata enda, adi lang labo Kukataken man bandu." Enda si ituriken i bas kitab Johanes. Janah enda membuktiken pe man banta bapa nande turang senina. Janah la nari perlu siraguken nari ya, kenaikan Tuhan Yesus ke surga membuktikan Dia memang Allah. Kenaikan Tuhan Yesus ke surga membuktikan bahwa Dia tetap memerintah dari kerajaan surga bersama Allah Bapa. Lako ngaturken kerina doni enda. Janah manusia la iberekenNa melumang, e maka Allah Roh Kudus menuntun, menguatkan, gelah kita ngasup ndalanken si ngena ate Dibata. Jenari keraguan atas Yesus enda artinya perlu kita menghilangkannya. Karena kenaikan Tuhan Yesus ke surga bukan hanya duduk sebelah kanan Allah Bapa, tetapi menyiapkan tempat. Me malem tete. Allah pencipta, Allah penyelamat, dan ingan i surga pe sikapkenna terlalu sempurna Dibata si sembahi. Dan jelas, labo i kerina kita, kalau kita membaca Alkitab, ini ada dalam Alkitab semuanya dan tidak perlu diragukan. Karena kita sola scriptura, kita percaya terhadap Alkitab. Kan iya kan? Bahwa Alkitab sebagai penuntun orang percaya kepada Kristus. Dan Alkitab menuntun kita pada hari ini dalam kenaikan Tuhan Yesus ke surga, membuktikan bahwa Yesus itu adalah Allah yang berasal dari Allah, dari surga, dan kembali ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa, dan menyiapkan tempat bagi orang percaya. Janah mbas kal rumah e pagi. Em si isikapken Kristus man banta. Luar biasa. Membuktikan Allah yang kita sembah luar biasa. Dan kedatangan Yesus nanti, Dia datang seperti pencuri. Tidak tahu kapan datangnya. Tapi kedatangan Yesus bukan untuk menyelamatkan, tapi kedatangan Yesus kedua kali untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. E maka apa inganta, Ia me pagi hakim agung yang menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Enggo jelas, e maka kenangkihen Tuhan Yesus babai kita. Bagi kai si ituriken i bas kitab ogenta ndai, i bas kitab Kuan-kuanen 30 ayat 1 seh 5. I jenda Agur anak Yake mengingatkan bahwa dia menyadari ketidaksempurnaannya untuk mengenal Allah. Me bage. La iangkana, katakenna la lit jenda Dibata. Artina Agur bin Yake enda menyadari ketidaksempurnaannya dalam melihat kebenaran firman Allah. Dan ini menekankan, maka setiap firman Tuhan si ipelajari agu enda, igejapkenna, la, semakin dia pelajar, semakin banyak yang tidak mengerti tentang Allah. La iangkana. Ipelajarina semakin dia tidak mengerti. Tetapi tetap agur enda mengakui, inilah yang dikatakan keterbatasan dirinya akan mempelajari firman Tuhan. Maka ia harus tergantung terhadap firman Tuhan itu. Apalagi dia memakai logikanya, ya. Semakin dia pelajari, semakin banyak dia tidak mengerti. Semakin itulah tentang Allah. Tetapi apa yang dikatakan Yesus, "Labo kam kutadingken melumang, aku nangkih ku surga, janah nusur me pagi Kesah Si Badia, si mbabai kam, si mpegegehi kam, si menuntun hidupndu." Seh maka kerehen Yesus pagi peduakaliken, mbabai kita ku bas kerajaan surga. Maka apa yang dikatakan agur enda? Semakin dia belajar firman Tuhan, banyak yang dia tidak mengerti. Seh maka geluhna iangkaina, "Oh, inilah aku. Aku ini adalah manusia," me bage. Tidak mengerti. Bagaimana kita hanya debu tanah, mau belajar tentang Allah yang besar. Adi la kin Kesah Si Badia ngajari kita tentang kebenaran Allah, banci nge kita menyimpang kerna firman Tuhan e. Tuntunan Roh Kudus e me ngajari kita. E maka gantungkan hidup kita kepada firman Tuhan dan tuntunan firman Tuhan ndai arah Kesah Si Badia. Kata Dibata ningetken man banta bapa nande turang senina, Yesus nangkih ku surga. Malem ateta. Aku malem ateku. Aku punya Allah yang hidup. Allah yang berkuasa. Allah Raja dari segala raja, Tuhan dari segala Tuhan. Allah yang punya kasih, yang menciptakan, yang menyelamatkan, dan menyiapkan tempat kerajaan surga, dan itu pasti. Sebab apa yang sudah dinubuatkan Tuhan, mulai kelahiran Dia nubuatkan, kematian Dia nubuatkan semuanya. Dan kita yakin percaya. Sola Scriptura. Kita percaya terhadap firman Tuhan bahwa Yesus itu akan datang untuk membawa kita untuk dalam penghakiman. Tapi marilah, nggeluh kita bagi kai si ikataken Yesus i bas Amanat Agung. Kenangkihen Tuhan Yesus ku surga membuktikan Yesus nikapken ingan. Tapi kita sebagai orang percaya punya tugas. Tugas penting yang kita lakukan. Apa yang dikatakan dalam kitab Markus 16 ayat 20, bahwa murid-murid Yesus erberita kerna Dibata. Janah i bas ia erberita e pe, rasul-rasul ntah pe murid enda tidak akan sanggup memberitakan Allah. Dibata e si nampati dahinna. Tapi yang harus dilakukan murid-murid harus nehken Berita Si Meriah ku kerina bangsa. Laweslah kam ku kerina bangsa. Ajari, peridiken ia i bas gelar Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Janah ula kam mbiar, Aku tetap nemani kam seh kedungen jaman. Jadi, Yesus yang kita sembah tidak perlu diragukan, karena surga itu jangan kita ragukan. Tetapi yang harus kita lakukan dalam Tuhan Yesus naik ke surga ini, kita menjadi perenungan apa yang harus kita lakukan. Karena perintah Yesus kepada murid-murid, "Laweslah kam kerina ku bangsa-bangsa. Ajari ia." Pengajaran yang sudah mereka dapatkan harus diberikan, diwartakan kepada orang lain. Kalau mereka sudah percaya, baptislah mereka dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Yesus tahu banyak persoalan dalam pelayanan. Tapi Yesus katakan, "Jangan takut, Aku tetap nemani kam seh akhir zaman." Ada tiga hal perentah me siidah enda i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, bahwa kita sebagai orang percaya harus selalu mempelajari firman Tuhan, supaya mengerti firman Tuhan dan memperkatakan firman Tuhan. La ngenca kata Dibata bas kita, tetapi bagaimana kita mewartakan. Bagaimana bisa orang menjadi lebih percaya kepada Kristus? Em dahinta. Ula ngenca kata Dibata terjeng man banta. Adi la bagi ukurta nembeh ateta man kalak e. Kita nge la tenang pas hatita, kalak e pe nembeh ateta. Memberitakan firman Tuhan harus kita selesaikan hati kita. Karena di luar hidup kita banyak persoalan sudah menanti. E me bage. Bagaimana kita menyelesaikan persoalan, memberitakan firman Tuhan, adi persoalanta pe la terdumi? Mari kita selesaikan persoalan hati kita. Ngasup kita. Sebab kai? Engkai maka kita ngasup? Sebab Dibata e lit i bas kita. Adi ayat 20 jelas, lawes me ajar-ajar janah erberita ku japa pe. Tuhan si manampati ia i bas dahinna. Tuhan tidak memberikan dahin kam to nina. Tapi Tuhan lengkapi penyertaan, kekuatan, dan berkat bagi orang yang mau bekerja. Tapi tantangan juga ada. Pasti. Tantangan pasti ada dalam pelayanan. Tapi kai? Tapi kalak si tek man Kristus ngasup erbahan tanda sengget. Sebab Dibata e si erdahin i bas kita. Labo kita si erdahin nehken, ertina kuasa ndai. Tapi Dibata e si erdahin arah kita. E me bage, adi kita saja ndahikenca banci nge keleh. Kujah, kujah, ih, melala persoalan mis, ateta. Tapi adi Dibata si erdahin i bas kita, amin pe melala persoalan, tetap denga kita megegeh. La kita ampar i bas persoalan e. Em ngatakenca bahwa Allah itu bekerja dalam orang percaya. Maka perlu kita selalu mencari kebenaran firman Tuhan, mempelajari bagi kai si ibahan Agur, bahwa keterbatasannya mengerti tentang Tuhan itu cukup dia mengerti. Kita juga melala, ih, langa kap melala kuangka kerna Tuhan e. Mari pelajari firman. Enggo kueteh kerina ninta ka, ih. Enggo kueteh firman Tuhan e, Kejadian nari seh Wahyu. Aku pe lalap kubacai firman Tuhan e. Lalap setiap baca, ada hal yang baru aku dapatkan. Tahun 98 nari enggo aku erberita kata Dibata. Me enggo aku hapal, tapi selalu aku, lit lalap hal yang baru aku dapatkan. La kap kudat merende me ateku. Itu yang dikatakan Agur, bahwa keterbatasannya tentang belajar tentang Allah cukup minim. Banyak hal yang belum dia mengerti, sehingga selalu dia belajar dan belajar tentang Tuhan dan menggantungkan hidupnya kepada firman Tuhan. Kita pe bage. Me bage. La lit kita enda sempurna, aku pe labo sempurna kal. Labo kuangka denga kerina Dibata e. Tapi aku percaya kepada-Nya. Banyak hal yang aku mengerti, ya, apalagi reh tuana melala si tama, melala ka enggo mambur. Adi kalak Saitun me enggo bagena, enggo melala nge kerina, tapi enggo melala ka mamburen nina. Dungna lupa pandita nina Saitun rusur. Me bage Saitun. Melala nge kerina enggo kutama kerina pandita, tapi mamburen. Seh maka enggo lupa. Maka amin apa bage, kita tetap belajar, belajar, belajar. Sampai kapan kita belajar tentang firman Tuhan? Sampai mati. Sampai kapan kita memberitakan firman Tuhan kepada orang? Sampai mati, sampai kedatangan Yesus ke surga. Janah persoalan i bas nehken Kata Dibata enda melala, bapa nande. Baik i bas diri kita sendiri, baik i bas keluarganta, baik kepada orang lain. Si mejile pe kataken, adi ranan sikataken man kalak sada, me banci jadi dua. La pe sikataken banci ban kalak lit. Itu manusiawi, wajar. Itu solbi, soal biasa. Makanya, ya, enjoy lah aja. Karena apa? Kenapa kita harus sanggup enjoy? Karena ada Tuhan yang menguatkan, yang menuntun kita, yang mengarahkan kita terhadap kebenaran Allah itu sendiri. Aminna pe gini-gini, pendeta gini-gini. Ya, nggak apa-apa ninta. Belajar kita tenang, me bage. Karena apa? Kedatangan Yesus akan mengadili kita. Kai si enggo ibahan kita pagi, ibukana pagi kerinana, dan Dia yang menetapkan ku ja kita, me bage, Hakim Agung ndai. Jadi mari dage bapa nande turang senina, kita bersukacita punya Allah yang kita sembah, Allah yang hidup, la Ia mate bas batang kayu, bukan mati dalam kuburan, tapi Dia membuktikan bahwa Dia hidup kepada manusia, mengalahkan kematian dan membuktikan Dia penguasa dunia dan sorga. Dia naik ke dalam kerajaan surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Jadi puji Tuhan, puji Tuhan, kita punya Allah yang hidup. Jangan diragukan, jangan diragukan lagi anak-anak kami Permata. Allah yang kita sembah, Yesus itu adalah yang hidup. Jangan kita tinggalkan Yesus, karena hanya Dialah jalan keselamatan satu-satunya dalam kerajaan surga. Adi la arah Aku, la banci seh ku rumah Bapa, nina. Me bage. Maka yang harus kita lakukan, memberitakan firman Tuhan. Mempelajari selalu firman Tuhan, walaupun terkadang selalu banyak hal yang tidak kita mengerti dalam firman Tuhan. Ih, kenapa gitu? Oh iya ya, Tuhan bantu kita mengertikan firman Tuhan ini dengan persoalan ini. Terima kasih Tuhan. Jadi memang sekolah nggeluh mau ka persoalan. Kita baca firman, aku baca firman bage kai ya, ban Tuhan kalak mbabai aku untuk mengerti, ntah lit persoalan, ntah, semakin aku menyadari, oh ini maksud Tuhan, begitu. Tuhan bantu kita untuk mengerti akan firman Tuhan. Karena apa? La tadingken Dibata, la tadingken Jesus ndai kita melumang. Ada Roh Kudus bagi kita kerinana. Ia si mpegegehi ras mbabai kita. Maka tetaplah kita erberita kerna Kata Dibata. Janah sikataken, Dibata ngasup mengalahkan persoalan si lit i bas kita, bukan persoalan yang mengalahkan kita. Dunia kematian pun Dia kalahkan. Kenapa persoalan hidup kita Dia tidak sanggup kalahkan? Pasti Dia sanggup kalahkan. Hanya titiknya kita kurang percaya, maka kita, "Ih, banci nge Tuhan, bisa enggak ya Tuhan?" Selalu kita, "Bisa enggak ya, bisa enggak ya?" Bisa. Ya, enggak bisa jadinya. Tapi bisa Tuhan, kuatkan aku. Bisa Tuhan, kuat. Kalau Yesus bangkit dari kematian, naik kerajaan surga, aku pe banci memenangkan perkara si reh man bangku. Karena Allah itu ada dalam diriku. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami. Isembah kami Kam, Tuhan Yesus, si enggo reh ku doni enda i bas piga ribu tahun si lewat, membuktikan bahwa Kam tuhu-tuhu rehna i bas surga nari. Kam tuhu-tuhu Anak Dibata. Janah i bas wari enda iperingeti kami, maka Kam labo tading bas doni, tapi nangkih ku surga untuk menyiapkan tempat kami. Tuhan, ajari kami sebelum kedatangan Yesus kedua kali. Asum Tuhan memberikan kesempatan hidup bagi kami, biarlah kami pakai mulut kami, pikiran kami, hidup kami untuk mewartakan kebenaran firman Tuhan. Bukan menjadi roh pemecah, tetapi roh kebenaran, memberitakan kabar sukacita bagi orang lain. Walaupun kami ketahui bahwa sewaktu memberitakan firman Tuhan, banyak persoalan, pergumulan yang kami hadapi. Murid-murid Yesus pada dahulu juga mengalami persoalan, penindasan. Tetapi mereka tetap setia sampai akhirnya memberitakan kabar sukacita sampai firman itu sampai kepada kami orang Karo. Tuhan, bujur Tuhan, kataNdu si ngiring kami. Gelah kami ngasup erberita man kalak si deban, erberita seh kematen ndilo kami. Kami yakin percaya, kami sanggup erberita aminna pe hidup dalam persoalan. Karena bukan persoalan yang menghancurkan kami, tapi kami sebagai anak-anak Tuhan akan menyelesaikan persoalan kami. Belajar kami untuk berani dan yakin percaya dalam Tuhan, bahwa semua kuasa ada di tangan Tuhan. Termasuk Tuhan juga menguatkan kami menjalani, menyelesaikan persoalan yang kami alami. Dan tetap kami bersaksi, hidup kami adalah kesaksian bagi orang lain. Dan hidup kami, kesaksian yang kami lakukan menjadi kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih Bapa, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari, asa bancina tedis kam kerinana. Siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul kerinana. Seh paksana kita ngendesken persembahenta man Dibata. I bas kita ersikap ngendesken persembahen enda, o senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si sehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata selaku biakndu, selaku mahluk si rukun. Tupung sisehken persembahen enda, mari dage sipuji Tuhan, ibagapai singer ras organis. Tuhan. Ertoto kita. Tuhan, malem kal ate kami, Tuhan. Maka Kam Dibata si tetap mperdiateken geluh kami. Seh ku bas Kerajaan Surga pe enggo isikapkenNdu ingan man kami. Tuhan, ajarindu kami, Tuhan. I bas kami mperingati kenaikan Yesus ke surga, bahwa ini bukti karya keselamatan yang Tuhan nyatakan bagi kami. Dan Tuhan mengajari kami untuk senantiasa melayani Tuhan. Karena melayani adalah tanggung jawab yang harus kami lakukan sebagai orang percaya kepada Tuhan Yesus. Dan melayani supaya semakin banyak orang yang percaya kepada-Mu, yang menerima keselamatan yang telah dijanjikan Tuhan. Tolong kami, Tuhan. Kuatkan kami untuk melayani Tuhan. Karena terkadang dalam pelayanan, keinginan daging selalu yang menghalangi kami. Tapi saat ini, kami serahkan hidup kami ke dalam tangan Tuhan. Karena kami menyadari hidup ini adalah sementara. Tidak ada yang kekal. Semua ada akhirnya. Sebelum berakhir hidup kami dalam dunia ini, kuatkan kami, Tuhan, untuk melayani Tuhan dalam persoalan kami. Karena kami tahu Tuhan senantiasa menguatkan kami dengan tuntunan Roh Kudus. Bage pe ertoto kami man kerina Majelis Pertua Diaken Emeritus Nora Nalas si i bas runggun Surabaya enda, Bapa. Kam si masu-masu kami, si mbabai pikiren, hati dan hidup kami. Gelah pelayanan yang kami lakukan adalah pelayanan yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Walaupun terkadang tidak sesuai dengan hati kami. Tapi pegegehindu kerina keluarga serayan Tuhan enda. Kuatkan kami, Tuhan, sebagai saksi yang Tuhan pilih untuk melayani Tuhan beserta dengan anak-anak kami, gelah hidup kami untuk melayani Tuhan. Berikan kesehatan man kerina serayanNdu enda, Bapa. Pertua diaken, emeritus, pandita, Nora Naras ras anak-anak kerina. Sehingga kami sanggup bersaksi tentang Allah yang berkuasa, yang telah naik ke surga dan akan datang untuk menghakimi yang hidup dan yang mati kelak. Kami serahkan hidup kami, keluarga-keluarga serayan Tuhan, supaya kami tidak jatuh ke dalam percobaan, kami tidak jatuh dalam kesesatan, tapi tolong kami, Bapa, supaya keluarga hamba Tuhan sanggup hidup dalam kebenaran dan melakukan kebenaran. Dan pasti Tuhan akan memberkati keluarga hamba Tuhan. Engkau senantiasa yang memberkati. Kami juga berdoa, ya Bapa, buat sinaturang kami yang melayani hari ini. Baik singer, organis, multimedia, sound system, dan semua majelis yang melayani hari. Kau berkati kami, Bapa. Walaupun pelayanan ini tidak sempurna, tapi Engkau yang menyempurnakan. Engkau tuntun senantiasa kami untuk melakukan yang Tuhan inginkan, yang kami lakukan dalam pelayanan. Berkati pelayanan kami ini, Bapa. Dan kami juga berdoa untuk orang tua kami, Saitun. Tuhan, Engkau berkati orang tua kami ini, Bapa. Sehingga Saitun-Saitun Surabaya tetap kuat, tetap semangat, walaupun usia terkadang membuat mereka lelah, mereka tidak berdaya. Tetapi kekuatan Roh Kudus Tuhan menguatkan mereka. Berkati keluarga, anak dan cucu mereka, Bapa. Kami juga berdoa buat Mamre. Kau berkati Mamre, Bapa. terkhusus tanggal 27 sampai 29 Mamre akan melakukan porseni di Jogja. Kiranya Tuhan yang memberkati Mamre Surabaya yang mengambil bahagian dalam porseni ini, dan semua ini menjadi kemuliaan nama Tuhan. Engkau yang memberkati Mamre semuanya, Bapa, sehingga dengan sukacita mengikuti porseni. Dan Engkau juga memberkati pengurus Mamre, sehingga pengurus Mamre juga tetap eksis, tetap sukacita, semangat dalam pelayanan di Mamre. Kami juga berdoa untuk Moria, Permata, KKR. Engkau yang memberkati kami semuanya, sanggup menjadi nande Moria si ernalem man Tuhan, si labo ernalem man pemikiren kami, seh maka ngasup kami jadi nande ndehara man jabu kami. Bage pe anak-anak kami si nguda, ngasup mengisi masa mudanya untuk belajar, berdoa, dan mengerti akan kehendak Tuhan ras anak-anak kami KKR. Supaya anak-anak kami Permata tidak jatuh ke dalam dosa, tetapi mereka hidup dalam kebenaran Tuhan. Kami serahkan anak-anak kami Permata ke dalam tangan Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi pemilihan BP Klasis, i ja bahan PJJ sada minggu enda pe. Kami berdoa untuk pemilihan BP Klasis Bekasi Denpasar si ilakoken i bas tanggal 20 seh 22 pagi sidang klasis i Yogyakarta. E pe endesken kami kerinana man kerina peserta i bas klasis enda, Bapa, baik kami i bas Surabaya, si muat bagin i bas pemilihan BPMK 5 tahun ku lebe enda, Bapa, ertoto kami, Bapa, gelah Tuhan si milih BP Klasis Bekasi Denpasar enda yang takut akan Tuhan, yang mau melakukan kehendak Tuhan sebagai BP Klasis, sebagai ketua, wakil ketua, sekretaris, wakil sekretaris, bendahara. Pasu-pasundu kerina si jadi calon, Bapa. Tuhan yang mengangkat orang yang mau Tuhan pakai sebagai BP Klasis 5 tahun ku lebe enda untuk memberikan hati, pikiran, hidup mereka untuk melayani Tuhan i bas BP Klasis enda. Bukan hal yang mudah jadi BP Klasis, Tuhan. Tapi kalau Tuhan yang menuntun, yang mengangkat, Tuhan pasti angkatkan orang-orang yang mau melayani, yang takut akan Tuhan sebagai BP Klasis Bekasi Denpasar enda, Bapa. E maka toto kami bas GBKP Surabaya, sebab rutang kal kami sue ras bahan PJJ kami i bas minggu enda, bahwa kami harus berdoa sampai terpilihnya BP Klasis enda. Bekas toto kami i bas pemilihan enda pagi, gelah ola lit kuasa setan, keinginan manusia dalam mengangkatkan dirinya jadi BP Klasis Bekasi Denpasar enda. Tapi Roh Kudus Tuhan yang menuntun, dan kami yakin percaya kuasa Roh Kudus Tuhan si ngurapi enda kerinana. Toto kami si nterem i bas GBKP Surabaya enda, Bapa. Tuhan tetap si erdahin i bas enda kerinana. Bage pe man anak-anak kami Permata, si ndarami pendahinna pe, Kam si masu-masusa gelah datna dahin. Si ndarami jodoh pe, gelah datkenna jodohna i bas Kam nari. Si ndungi perkuliahenna pe, Kam si masu-masusa gelah tutus atena ndungisa skripsina ntah perkuliahenna alu mehuli. Bage pe anak-anak kami kerina tutus kerina i bas persekolahan, terlebih-lebih tutus ndarami kebenaran firman dan melakukan pelayanan. Tuhan, sirang mulih kami bas ingan enda nari, pasu-pasundu kami ras persembahan kami pe kerina. Bage pelayanan kami ku lebe enda pe, Kam si masu-masusa. Bujur Bapa, iendesken kami kerina geluh kami ku bas tan Tuhan. Sebab reh kami arah AnakNdu Jesus, pematang geluh kami. Amin. Mari asa bancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Tuhan enggo nehken padanNa. Maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Tuhan masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, e maka mari dage sipuji Tuhan, rende kita ibabai singer ras organis. Kuikutken Kam, o Tuhan, Kam kap si perkeleng e. Sabap Kam si mere dalan, dalan terkelin kepe. Ia kapen Juru Selamat, Ia kapen Penampat. KataNa me kapen tambat, kuasaNa la sibat. Tuhan kapen kuarapken, jadi temanku nggeluh. Tetap Ia penalemen, kinitekenku nteguh. Ia kapen Juru Selamat, Ia kapen Penampat. KataNa me kapen tambat, kuasaNa la sibat. Aku jadi si permenang, Yesus kap menangkenca. Pusuhku dame ras senang, Tuhan kap si merekenca. Ia kapen Juru Selamat, Ia kapen Penampat. KataNa me kapen tambat, kuasaNa la sibat. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda. Bagi alemi kami salah. Ola min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami bas si jahat. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian. Mulihlah alu dame, kam idilo baba berita keselamaten ku negeri, ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si pedahkenNa man bandu. Guna si e, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ia, ibadat enggo dung, bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Ya. Selamat merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus. Terima kasih buat pendeta, juga Abang Pertua Bapak Nathan yang sudah membawa liturgi. Hari ini kita nggak ada perkenalan, langsung bersalam-salaman. Hah? Oh, mungkin boleh duduk dulu, Pendeta, karena ada Momo dari Mamre, ya. Silakan, Mamre. Orsen. Sama yang itu. Ya, salam ras mejuah-juah man banta kerina. Selamat hari kenaikan Tuhan Yesus. Jadi, kami di sini mau momo khusus untuk Mamre, sentabi kami Moria. Jadi, melanjuti momo kami kemarin di awal bulan Mei terkait program kerja Mamre, Porseni Mamre. Jadi, kemarin sudah kami setor nama-nama kita yang sudah terdaftar, kurang lebih di angka 53 orang. Nah, jadi, dari panitia klasis masih ditunggu sampai 31 Mei. Nah, harapan panitia klasis, 31 Mei kita pendaftaran terakhir plus adangan kita sebesar 500.000 rupiah. Jadi, harapan kami panitia kontingen runggun, Mamre-Mamre yang sudah mendaftar untuk bisa segera, apa istilahnya ya, melunasi lah, kalau melunasi nggak enak, kayak utang kayaknya, membayar kewajiban kita. Jadi supaya kami panitia tidak bingung apa yang nanti kami bayar, begitu sih. Harapannya begitu. Jadi, untuk Mamre yang belum mendaftar, kami masih membuka pendaftaran sampai 31 Mei jam 18. Jadi, jam 24 nanti saya kirim ulang, begitu harapannya. Jadi, masih ada jeda waktu. Itu pun juga nanti untuk pembayaran sebisa mungkin jam 18 31 Mei semuanya udah bisa masuk ke Bendahara Mamre supaya kami setor. Nah, jadi itu momo sementara. Untuk teknis keberangkatan kami momokan berlanjut. Nah, mungkin itu aja momo dari Mamre. Mohon diingat, Mamre yang belum daftar, segera 31 Mei hari Sabtu Jam 18 kami tunggu untuk di Mamre pendaftarannya. Nah, itu aja mungkin Mumu dari kami. Bujur. Iya. Iya, bujur, Mamre. Mungkin sedikit lagi dari seksi PI atau Marturia untuk menyampaikan terkait rencana seminar teologia yang akan dilaksanakan tanggal 31 Mei besok. Silakan. Ya, sabar kita kentisik. Ate kami bas seksi bidang Marturia, khususnya seksi pekabaran Injil. Bagi sanga sidang ngawan mungkin piga-piga kita la